Dice la palabra del Señor en Génesis 15, versículo 6, en la versión Reina Valera contemporánea. Y Abraham creyó al Señor, y eso le fue contado por justicia. Al leer este pasaje, algunos entienden que dice creyó en el Señor, cuando en realidad dice creyó al Señor. Y es que en el español no significa lo mismo creer en que creerle a. Y ahora lo explico. Creer en Dios se refiere a aceptar que es verdad que Dios existe y que Él es lo que dice ser, todopoderoso, que todo lo sabe. Mucha gente cree en Dios. Aún la gente que no es cristiana cree en Dios, porque se han formado su propia idea de lo que es Dios. Tienen un conocimiento parcial de la naturaleza de Dios y aunque pueden estar equivocados en algunas cosas que creen de Dios, ellos dicen creer en Dios. Inclusive la Biblia en Santiago 2:19 nos dice que los mismos demonios creen que Dios es. Ellos lo conocen y tiemblan ante Él. En cambio, creerle a Dios tiene un significado diferente a solo creer en Él. Creerle a Dios implica depositar en Él toda nuestra confianza, rendir la voluntad propia a la voluntad de Dios. Creerle a Dios es entregarle la vida, es estar seguro de que Dios cumplirá todo lo que ha prometido. Creerle a Dios es descansar en Él. Así que en el español creer en Dios no es lo mismo que creerle a Dios, ya que lo primero, es decir, creer en, involucra solo a la mente y el conocimiento. Es conocerle solo de forma intelectual. En cambio, creerle a compromete al corazón y la voluntad de la persona. Es conocerlo íntimamente. Cuando le creemos a Dios, lo demostramos con nuestras acciones. Nuestra forma de vivir por la fe demostrará que le creemos a Él y que a pesar de las circunstancias adversas, no dejamos de confiar en Él. Descansamos en que Dios tiene el control de nuestra vida y que lo que sucede a nuestro alrededor es parte del plan perfecto que Dios tiene para nosotros. Creerle a Dios es confiar en su sabiduría. El que solo cree en Dios no se compromete con Él, vive para sí mismo y mantiene a Dios fuera de su vida, aunque cree en Él. En cambio, el que le cree a Dios se compromete a ser obediente, a obedecerlo, vivir para Él y procurar que su vida le agrade al Señor. Quien solo tiene conocimiento de Dios vive una vida religiosa y no da evidencia de una transformación interior, ya que no ha nacido de nuevo, porque el conocimiento que tiene solo ha quedado en su mente. Se mueve más por las experiencias y las emociones. Confía que sus obras lo van a justificar delante de Dios y que con ellas va a alcanzar el favor de Dios. En cambio, el que realmente le cree a Dios demuestra el carácter de Cristo y su vida transformada da testimonio de que es un verdadero creyente, que ha nacido de nuevo por el Espíritu Santo. Sabe que no es merecedor de los favores de su Salvador, pero vive para agradecerle todo lo que Dios
ha hecho por él. Ahora bien, he reiterado que en el español es diferente. Y esto es porque en el griego con que fue originalmente escrito el Nuevo Testamento, los pasajes que encontramos han sido traducidos al español como creer en Dios. Así es como se tradujo del griego original al español, creer en. Tenemos, por ejemplo, Juan 3:16 que dice, porque de tal manera amó Dios al mundo, que ha dado a su Hijo unigénito, para que todo aquel que en Él cree no se pierda, mas tenga vida eterna. Estos textos que encontramos en la Biblia como creer en Dios no se refieren al conocimiento superficial que he descrito anteriormente, sino significan creerle absolutamente a Él. Implica confiar plenamente con todo su interior, confiar en Dios. Es encomendarse completamente a Cristo. Así es que el significado original del griego es mucho más profundo que la traducción al español de creerle a Él. El sentido original de este texto es estar unido a Cristo por esa confianza que se le tiene a Él. Significa ser uno con Cristo. Los hijos de Dios no solamente debemos creer en Dios, sino también debemos creerle a Él y confiarle nuestra vida. Oremos al Señor. Bendito Padre, te alabamos y te bendecimos, Señor, y te damos gloria, honra y alabanza. Te agradecemos, Señor, que nos hayas permitido conocerte y creer en ti. Y no solamente eso, sino creerte a ti, de tal forma que lo que sabemos de ti pasa a ser forma de nuestra vida, no solamente como un conocimiento que reside en la mente, sino como una convicción y una certeza que reside en nuestro corazón y que domina nuestra voluntad. Bendito Dios, te creemos a ti, Señor. Te confiamos nuestra vida, nuestro futuro está en tus manos, todo nuestro ser, Padre. Y por eso descansamos en tus promesas, Señor, como aquella que dijiste que estarías con nosotros todos los días de nuestra vida hasta el fin. Confiamos en ello, Señor, a pesar de las dificultades, a pesar de las circunstancias que nos son adversas. Te creemos a ti, Señor, y sabemos que tienes pensamientos de bien y no de mal para nosotros. Gracias por darnos esa confianza, Señor. Descansamos en ti. En el nombre de Jesús. Amén.